Þegar Kjarval gerði þetta verk, þá var hann orðinn 74 ára gamall. Og heilsan var svona aðeins bara að segja til sín hjá honum. En það var þarna á 7. áratugnum, þá tók hann upp á því að mála myndaröð af hlíðum Esjunar. Það svona rýnt rosalega þröngt í hlíðarnar. Það ekki þetta, þessi sjóndeildar hringu sem að sést í öðrum verkum til dæmis. Mér þykir mjög vænt þetta verk, mér finnst litirnir í því alveg óbúslega notalegir og það einhver svona hlýja í fjólubláa litnum sem að einhvern veginn vekur upp einhverjar góðar tilfinningar. Svo þetta náttúrulega Esjan sem er manni svona kær og maður hefur einhvern veginn fyrir augunum allan ársins hring úr borginni og mér finnst svona dagsetningin og þessi stemma sem að hún setur skilar sig svo mikið í upplifun manns á verkinu því að maður getur einhvern veginn alveg ímynda sér hlíðar Esjunar í febrúar. Það er svona kuldi og snjór í hlíðunum og þetta er svona eitt af þessum verkum Kjarvals það sem að er landslagsverk en maður getur endalaust rýnt í það séð fígúrur, verur og annað sem að svona ímyndunaraflið býður upp á.